común Alemania, un científico nazi, gemelos y un pequeño pueblo del sur de Brasil, quizá parezca difícil relacionar algunos elementos. Sin embargo, están muy ligados por realidad, ciencia, leyenda y fantasía creadas en los años que reúne Cándido Godoy, la tierra de los gemelos. Son un poco más de 700 kilómetros los que separan Asunción de Cándido Godoy, pasando por Argentina y cruzando en balsa su frontera con la de Brasil. El puerto Mauá es el primer espacio de tierra al cual llegamos para iniciar nuestra travesía hasta Cándido Godoy, donde nos espera el encuentro con un fenómeno que llama la atención por su curiosa situación. Camino a nuestro destino, pasamos por lugares donde se encuentran símbolos distintivos de la ciudad, como estos dos rostros que representan la característica principal de la localidad, hasta finalmente dar con el portal de entrada. Cándido Godoy, ciudad frutal y tierra de gemelos. El mensaje de bienvenida a Cándido Godoy es bastante explícito. El pueblo de los gemelos, un misterioso lugar donde algo está a punto de ser develado. Bom, Cândido Godoy es un municipio pequeño, né, do Rio Grande do Sul, localizado na região noroeste do estado, né, quase de divisa com a Argentina, né, população de 6.700 habitantes e basicamente de origem germânica, né? Quase 90% são de origem alemã, né? Temos alguns poloneses e de outras descendências, mas a grande maioria é de origem alemã. Lo que se inició como una colonia alemana a principios del siglo XX por una alta tasa de inmigración y la iniciativa estatal de poblar el territorio, Cándido Godoy se vuelve la cuna de pocas familias que se encuentran ante el desafío de fundar un pueblo desde cero, con pocos o casi ningún recurso más que la propia voluntad y el instinto de supervivencia. O nosso povo é especial em primeiro lugar porque o nosso povo é um povo muito acolhedor, né? Nós somos uma cidade pequena, uma cidade agrícola e o nosso povo em primeiro lugar ele é bastante acolhedor. E eu creio que isso é por causa da origem do nosso pessoal, né? Então, Cândido Godoy, com certeza quem chegar aqui vai ser sempre muito bem acolhido, né? O nosso pessoal não tem assim receio de receber as pessoas visitantes, né? Então eu acho que por isso o nosso pessoal se torna especial, porque são muito acolhedores, né? E se você chegar na casa de uma pessoa aqui em Cândido Godoy, todo mundo vai saber que você não é daqui, né? Por ser uma cidade pequena, mas com certeza você vai ser bem recebido, né? Porque a princípio podem ficar meio assim, mas eles vão lhe atender bem, porque isso faz parte da nossa cultura. Instituto Estatal de Educación Cristo Redentor, entre sus más de 600 alumnos, se encuentran algunos que se distinguen por una cualidad particular. Son gemelos. En el aula del quinto grado, en plena clase de matemáticas, se encuentran las hermanas Spies, Samara y Tamara. Cuéntame un poquito cómo es su relación con su mamá. ¿Usted tiene muchos problemas? ¿Tiene una buena relación? Cuéntame un poquito. Muchos problemas. Por ejemplo, ¿por qué usted se bate? Ah, porque não dá certo. Eu não gosto dela. Quais são, por exemplo, algumas diferenças que você tem? Acho que tem uma mancha aqui na testa que ela não tem. Tamara y Samara, con minutos de diferencia, nacieron para encontrarse en un pueblo que valora a sus gemelos tanto como a su tradición, que mezcla leyendas y creencias que superan la racionalidad, aunque dadas algunas investigaciones científicas, no se encuentren muy lejos de ser verdad. Este lugar denominado la Línea de San Pedro se encuentra a 10 kilómetros de Cándido Godoy, un lugar específico donde se reúnen cada dos años los gemelos para recordar el símbolo que marca este pueblo. Detrás mío se encuentra la Madre de la Fertilidad, y a mi costado, San Cosme y Damián, dos gemelos que también forman parte del patrimonio de la ciudad. Existe a lenda da água da fertilidade. A lenda da água da fertilidade, em síntese, o que ela quer passar é assim, de que um agricultor, que a esposa não podia ter filhos, né? Um certo dia ela tomou de uma água, de uma fonte, e ele, sempre digo assim, a água da fertilidade, a lenda, ela é sempre atrelada à fé.
Então sempre assim, a água da lenda da água da fertilidade é algo que está vivo na nossa população, né? E nós temos, tanto é que lá em São Pedro nós temos a estátua da mãe da fertilidade, né? Que é a linha São Pedro. Então ela é assim, faz parte da lenda do Gêmeos de Cândido Godói. Ubicada sobre una gran fuente de agua subterránea, varias casas de Cándido Godoy todavía cuentan con pozos como este, que según versiones de los pobladores, ayudan a concebir gemelos y mantienen viva la creencia del influyente mineral. A pocos metros de la clase de matemáticas, se encuentran estudiando geografía las trillizas de Ni. Dos de ellas son gemelas, que también forman parte del retrato identitario de la ciudad. Todo mundo nos conhece, ele já faz muito tempo, nós sempre estudamos nesse colégio, todo mundo conhece, nós assim como uma pessoa normal, sim, vem. O que você pensa sobre a cidade, o título da cidade, a cidade dos gêmeos, os gêmeos? Eu penso que foi sempre assim, que eu acho verdade isso, que sempre tive gêmeos, pela genética eu acho que é isso. É legal, é bom. Faço minha vida pensando, escutando coisas, olhar pra frente. Gosto muito de jogar futebol, coisas. Na escola, o que você gosta mais? Que classe gosta mais de estudar? Educação física. Años Cándido Godoy reúne a sus gemelos en la línea de San Pedro para una reunión cuya intención es mantener en contacto a quienes comparten en común ser fruto de una configuración genética única que los hace particularmente especiales y los vuelve al mismo tiempo un atractivo no solo científico, sino también mediático que explota el lado oscuro sobre una posible participación nazi en la explosión de gemelos de Cándido Godoy.